Ngaˬ heh laˇ ve yaˇ shuˍ lo Minnesota lo ngaˬ maˇ tcuh. Ngaˬ awˬ na k'o jeˇ miˇ daꞈ k'o jeˇ hkehˇ yaˇ. Laˇ ve teˇ hpawˇ laˇ yaˇ teˇ hpawˇ te ve pehˇ daꞈ leh te daꞈ heˆ mehˍ mehˍ ngaˬ maˇ tcuh. Pehˬ jaˇ. Naˬ tuˬ lo, naˬ tuˬ lo ngaˬ yaˇ k'awꞈ naˬ tuˬ lo ve taˍ naˬ tuˬ lo mawˇ ca k'awˇ shaˍ leh ca ma te leh k'awꞈ leh cawˬ caˇ ce. Heh piˍ lo ngaˬ heh ve ce pehˬ jaˇ mehˍ laˇ ve yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ cawˬ leh hk'aˬ yiˇ maˇ yiˇ liˇ. Chi teˇ g'aˇ mehˍ ngaˬ heh piˍ lo. A yiˇ paˇ paw k'awˇ shiˍ ve leh cawˬ yaꞈ yiˇ teˇ ce ngaˬ. Mehˍ chi la pa mehˍ chi la la. Yaˇ e. Mehˍ yaˇ teˇ mehˍ paˇ ngaˬ maˇ tcuh. Hk'e te tcuh chi leh miˬ hkawˇ laˇ hu miˬ hkawˇ hk'e chi leh te tuˬ mehˍ leh. Awˬ naˍ ma mehˍ te tcuh nyi sheˍ leh chi leh miˬ hkawˇ shaw hpu chi leh te jawˇ shuˍ. Hk'e te laˇ hu biˇ ke ka ve leh hkawˇ liˇ ka suh jawˇ e la. A teˇ naˍ ve le. Caˇ tuˬ a ve, maˇ moˇ shiˍ la, shehˉ fawˬ la teˇ g'aˇ cawˬ caˇ tuˬ. Maˇ ve a faˉ, a htawˇ. Ngaˬ maˇ fawˬ faˉ fawˬ la law. A i hpaˇ nawˬ ve luˬ maˇ suh la. Lawˇ piˇ yaˇ ma.